Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Na·simangna anga da·aloba dingtang mancha saksa actress-ni janggi tangani gimin ia video ra·baaha. Ua namen mingsingako man·gipa acting dakna changbegipa aro saksa nitobegipa actress ong·achim. Jeni bimingkon Divya Khosla Kumar ine mingachim. Na·simang uni janggi tangani gimin ia video talen ma·siangna gita man·gen. Na·simang video-ko skip ka·gija bon·aona kingking niangode Divya Khosla Kumar-ni janggi tangani gimin ia video talen ma·sina gita man·gen. Video-ko namnikenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, jedakode gital video upload ka·aon na·simang ta·rake notification-rangko man·sona gita. Da·o uni janggi tangani gimin na·simangna sulsul parakangna. Uni kamara actress, film director, film producer ong·achim. Uni changroani feet 5 inch-ni ong·achim, eye color black, hair color black ong·achim. Ua mai film-o kal·chengaha? Divya Khosla Kumar Bollywood film Ab Tumhare Hawale Watan Sathiyo film-o kal·chengaha, jean 2004 bilsio nakataha. Da·ode uni atchiani gimin ma·sirangskana. Ua 27 November 1981 bilsio atchiaha. Ua da·alona kingking bilsi 42 gapengaha. Birthplace Delhi. Nationality Indian, hometown Delhi. Ua bade college-o napahachim? Ua Janki Devi Memorial College, Delhi-o napaha. Uni educational qualification-ara maichim? Uni educational qualification-ara Bachelors of Commerce ong·achim. Marital status, married, ua bia ka·aha. Uni boyfriend-ara sawachim? Uni boyfriend-ara Bhushan Kumar ong·achim, jean businessman ong·achim. Uni segipako mai mingachim? Uni segipako Bhushan Kumar ine mingachim. Uni depanteko mai mingachim? Uni depanteko Rahan ine mingachim. Da·ode uni ma·apani gimin ma·sirangskana. Uni pagipani bimingko janapani dongja. Uni ma·gipako Anita Khosla ine mingachim. Uni namnikgipa actor-rangara Salman Khan, Hrithik Roshan, aro uni namnikgipa actress-rangara Madhuri Dixit, Priyanka Chopra, Ellen DeGeneres ong·achim. Uni namnikgipa film maker-ara Zoya Akhtar, Farah Khan, Meghna Gulzar ong·achim. Da·ode uni car collection-rangni gimin ma·sirangskana. Uni car collection-ara Audi A8L ong·achim. Da·ode uni net worth-ni gimin ma·sirangskana. Uni net worth-ara 2019-ni gita 11 crore ong·achim. Da·ode na·simang Divya Khoslani janggi tangani gimin ia video talen ma·siaha ine ka·donga. Mikkangchiba na·simang dingtang dingtang video-rangko ia channel-o nikangna gita man·kugen. Na·simangni video-ko chakchike nianina nisoenggipa sakantikon mitela.